In chei dîs Matatie, fi di Zuan, fi di Simon, predi de çocje di Joarib, al partì di Gjerusalem e al lè a stabilîsi a Modin. Al veve cinc fîs: Zuan, che i disevin ancje Gadi, Simeon, che i disevin Tassi, Jude, che i disevin Macabeo, Eleazar, che i disevin Auaran, Jonate, che i disevin Afus. Viodint lis inicuitâts che si fasevin in Jude e in Gjerusalem, al disè: Puar mai me, parcè mo soi jo nassût par viodi la disperazion dal gno popul e la ruvine de citât sante? E aio di restâ sentât culì, biel che e je tes mans dai nemîs e il santuari tes grifis dai forescj? Il so templi al è deventât tant che un om che al fâs riviel. I ornaments de sô glorie ju àn puartâts vie tant che robe rafade. I siei fruts a son stâts sgosâts tes placis e i siei fantaçuts de spade dal nemî. Cuâl popul no aial invadût il so ream e no aial metudis lis mans su la sô robe? I àn sbregât vie ogni ornament, di parone e je deventade sierve. Ve lis nestris robis santis, la nestre bielece, la nestre glorie, lis àn fiscadis, lis àn profanadis i forescj. Parcè vivi ancjemò? Matatie e i siei fîs si sbregarin i vistîts, si vistirin di sac e a faserin un grant corot. Te citât di Modin a rivarin i mes dal re, cu l'incariche di obleâ ducj a bandonâ la lôr religjon e a fâur sacrificis ai dius. Une vore di israelits si butarin cun lôr. Matatie e i siei fîs si ritirarin in bande. I mes dal re i fevelarin a Matatie e i diserin: Tu, tu sês un om che al à autoritât, tu sês stimât e puartât in cheste citât, e tu âs de bande fîs e fradis. Dai, anìn indenant tu par prin e fâs come che al comande il re, come che a àn fat ducj i popui e i umins di Jude e chei restâts a Gjerusalem. Cussì tu e i tiei fîs o passarês tal numar dai amîs dal re, e tu e i tiei fîs o varês premis in aur e in arint, e regâi tant che o volês. Ma Matatie ur rispuindè a fuart: Ancje se ducj i popui dal so ream a scoltaran il re, e ognidun si slontanarà de religjon dai siei vons, e a fasaran ducj come che al ordene, jo, i miei fîs e i miei fradis, o larìn indenant tal pat dai nestris vons. Diu nus vuardi dal bandonâ la leç e lis usancis. No scoltarìn gran i ordins dal re, par tradî la nestre religjon a drete o a çampe. Finît di fevelâ, si svicinà, presince di ducj, un judeo par fâ un sacrifici sul altâr di Modin, come che al veve ordenât il re. Viodint une robe di chê sorte, Matatie si impià di passion. Al sintì un sgrisul par dute la vite e lu gafà une rabie di chês justis. Al petà une corse e lu fasè fûr sul altâr. Al copà ancje il mes dal re, che ju obleave a fâ sacrificis, e al sdrumà l'altâr. Lui al faseve chest pe grande passion che al veve pe leç, come che al veve fat Pincas cun Zambri, fi di Salom. La vôs di Matatie e rimbombà pe citât. Chel che al à passion pe leç e che al ûl difindi il pat, che al vegni daûr mi. Al scjampà cui siei fîs su pes monts, bandonant in citât dut ce che a vevin.